Indonesia, tanah. Merdeka, merdeka, hiduplah Indonesia Raya, Indonesia Raya, merdeka, merdeka, tanahku Indonesia Raya. Oke, makasih. Baik, teman-teman, kita akan samperi bapaknya. Kita akan beli korannya dulu, ya. Kemudian kita tanya-tanya. Beberapa hal yang insya Allah akan kita tanyakan nanti mengenai kehidupan bapak ini, bagaimana beliau bertahan menjalani masa-masa sulit selama pandemi virus corona ini. Berapa koranta? Ada Fajar? Ada. Bola Fajar 5.000 ja. Apa pole koranna? Tribun. Tribun. Dua. Se're mo. Anu bereng ini? Iya. Anne alloa? Iya. Berapa? Sa'bu. Tena sa'buta? Iya, iya. Nampe. Iya. Agangku kutayang joreng, pagalu baksoa. Oh, Mas. Joreng, eh. Anu berua. Iya. Tette siapa biasa tasungkeng joreng, ya, baksoa? Bakso mai, Mas. Iya. Injo biasa benena. Ini benena injo. Injo pagalu baksoa. Iya. Anu beru to tasungkeng. Iya. Kasih, Pak. Tayang-tayang korong. Ah? Tayang-tayang mi ronrinni. Ini, Mas. Injo biasa nganu. Iya, sampai. Memang turun na bakso injo. Iya. Tattongko inji. Ah. Tattongko inji. Iya. Tasia biasa digappa siallo. Punna la'busuki koranta. Tani juga. Punna se're korang anna siapa dianu? 15 nigappa. 15 nigappa. 15 di. Langsung ke dianu na, dia gennang ngalle. Iya, iya. Iya. Kasih pendek. Iya, balu aja. Biasa tong tena la'busu' di korang, di. Iya. Punna selama corona ning apa? Iya. Tena anu, kuliah. Corona kuliah. Biasana siapa digappa punna siallo? Digede. Siapa? Sebagai tena korang kota kali ini. Ah. Kubaliki abbalu korang. Hah? Kubaliki baru korang. Kubaliki balu korang. Lagi pantang. Ini napa ini? Untuk mana? Untuk mana? Untuk erengan juga. Naik apa ki main rini? Oh, oto biasa. Oto juga di. Biasa tong jeppo kaki. Pete-pete. Nia' ngantaraki. Bejang. Korang. Saya mantap atau punya jai polisi ini. Jadi? Saya mantap polisi. Ngapa tena jorenya? Ngapa tena di lampu merah ya? Gara-gara. Lampu merah ya? Iya, lampu merah kan? Injo, injo. Iya. Apa kau main jepang lah? Diundang itu tadi, kalau Roy. Tena ja, coba kau nak awal injo rappang. Kasih balik. Iya, iya. Oke, bosku, kita sudah bahas sebagian, kita sudah wawancarai sebagian dari beliau sedang melayani pelanggannya. Ini ada yang beli korannya, ya. Jadi kita tunggu sampai bapaknya selesai jualan koran, baru kita temani beliau belanja. Tanya mandoi. Angkana anunta, tenapa benenta? Tenapa, anak muda. Anak muda. Ngapa tenapa dibunting? Tenapa. Ngapa? Siapa? Dia ji cewek anrinni ri Makassar, ah? Tena. Hah? Lima ngaseng mi. Lima ngaseng mi anrinni bunting. Ri ballakku jena anu, baine tena tompa bunting. Lima ngaseng mangura. Kajale kananna di, umpanai di. Isman. Umpanai Mangkasar kata. Injo ri kamponta siapa anjo? Anu panaikangi. Punna nakke le'ba' juta. Bate. Sallomi 5 tahun yang lalu. Punna berasa siapa anjo panaikangi? Tena ja berasa. Anu ji. Doe' ji bawang. Doe' ji. Iya. Nai arenta? Beta. Beta, Deng Beta di. Deng Beta, padenganta. Beta. Areng aslita. Beta. Beta. Miji. Miji. Dari warga Makassar. Sebagian dana dari warga Makassar. Iya. Untuk anu, kamma-kamma katte. Iya. Indonesia tanah. Hiduplah Indonesia Raya. Indonesia Raya. Merdeka, merdeka. Tanahku Indonesia.